Non birta angton pen arju-ik tha. Borsing Hanse ahem mesen pen barithe ase karklipon. Pini Arkoi niphai 29 arni Langsoli-et hithi kimi Roton Hanse arong amekar Borsing Hanse ahem barithe ahirjume chehangpon. Lapen labangso barithe ase karkli vomut vokan ta mesen me-et pusi birta nangpachinidun. Lapen labangso barithe ase karkli mesen pen karkliponlo. Rong asar lapen rong amekar sarpi sarpo kibi kithi pinso arloso atum chetong. Lumbajong pen nangkelo birta Harsing Ronghang, News Desk Report, Pei News. Pini ningkan kevang nelitum, ningkan kimi, sok kimi, the kimi kecho pensi nelitum korte thom chingvai chingsai, pini ke kangtui chingsai nangji pusi chingvai chingsai. Ho laso January pen la akechingvai kachingvai nelitum pini ansi pachun lang. Phong uni anam ta mesen chenap ave, chini ave. Amur pari akat pari si, kangkilang phong ta pari si ave. Lake chenap. Mo ningkan pho. Mo. Arnam ne than te, mane te mo ningkan pho pe putih te. Kecheng. Langsung lihat, seperti.